Ngoku sinee-tools zosombulula noba yeyiphi ingxaki ye-multiplication. Ngoko ke kule video ndizokwenza nje imizekelo emininzi ukunibonisa uba yenziwa njani. So masiqale okanye masiqale ngobhala ngombala oyelo. Siqale ngo-32 ophindaphindwe ngo-18. 32 semphindaphinde ngo-18, u-8 semphindaphinde ngo-2, ngo-16. So masiyenze nje siyigcine engqondweni zethu ukwenzela sibe ne-space sokwenza ezinye i-multiplication problems ngapha. 8 times 2, 8 times 2 u-16, sibeka u-6 phaa, sibeke u-1 phaa phezulu. 8 times 3 ngu-24, 24 plus 1 ngu-25. So sombhala phaa 25. 8 times 32 ngu-256. So funeka simultiply 1 ongu-10 phaa ngo-2. 1 times 2, so funeka sibe careful apha. 1 times 2 ngo-2, so 2 simbeke phaa, but funeka sikhumbule lo ayingo-1, ngo-10, so sawubeka u-0 phaa. 10 times 2 ngo-20, okanye singathi 1 times 2 sibeke u-2 nje phaa, so safumana u-20. U-10 times 2 ngu-20. 1 times 3, so masisuse la 1 phaa. 1 times 3 ngu-3, so ayikho enye into esinoyi-adda apha, so sawubeka la 3 phaa. So sino 10 times 32 ngu-320. Kukho lo 1 lapha ungu-10, no-8 ngu-18, so funeka sizidibanise ezi numbers. U-6 plus 0 ngu-6, u-5 plus 2 ngu-7, u-2 plus 3 ngu-5. So masiqhubeke ngolaa hlobo. 99 simphindaphinde ngo-88, so ziinamba ezinkulu ezi. U-9 times 8 okanye 8 times 9 ngu-72, sibeke u-2 phaa, sikhere u-7 simbeke phezulu phayana ngolaa hlobo. U-8 times 9 ngu-72, then sinala 7 phaa phezulu. U-72 plus 7 ngu-79, 79. So sigqibile ngala 7, simsuse ngolaa hlobo, senze istep sethu esilandelayo. So multiplya u-8 no-9 ngoko, so lo 8 ngo-80, so sawubeka u-0 phaa. 8 times 9 ngu-72, sibeke u-2 phaa ezantsi, sibeke u-7 phaa phezulu. 8 times 9 72, plus 7 ngu-79. So 2 plus 0 ngu-2, so senza umbala ohlukileyo. 2 plus 0 ngu-2, 9 plus 2 ngu-11, sibeke 1 phaa. 1 plus 7 ngu-8, simdibanise no-9 ibe ngu-17, sibeke 1 phaa, 7 ezantsi phaa. 1 plus 7 ngu-8. 8712. So masiqhubeke ngolaa hlobo, siqhubeke sizame ngoku u-53 simphindaphinde ngo-78. 78, so ndiyacinga uba niyaniyibamba ngoko. 8 times 53, sakwenza yena 8 times 3 ngu-24, sibeke u-4 phaa, u-2 phaa. 8 times 5 ngu-40, 40, then simdibanise no-2 ngu-42, 42. So funeka sidibane nala 7 ke ngoku, ku-70 ayingo-7, so sobeka u-0 phaa ezantsi. 7 times 3, sisuse lathi uqala ngasiphazamisi. 7 times 3 ngu-21, 1 simbeke phaa, then sibeke u-2 phaa phezulu. 7 times 5 u-35, Plus u-2 bengu-37. Siyambhala ngolaa hlobo. And then ke ngoku sesilungele ukudibanisa zonke iinamba zethu. 4 plus 0 ngu-4, 2 plus 1 ngu-3, u-4 plus 7 ngu-11, sibeke 1 phana, 1 plus 3 ngu-4. 4134. So make sinye somnqantsa kancinci ke ngoku, sizame masithi o-796, simtimes okanye simphindaphinde ngo-58. 796 times 58 siyenze ngemibala ehlukileyo. So 8 multiplied by 796 qala. So sine-digit engenye kwezi ziphezulu. 8 times 6 ngu-48, sibeke u-4 phana, 8 ezantsi phana. 8 times 9 ngu-72, simdibanise nalaa 4 ngu-76. 76. 8 times 7 56. 56 simdibanise nalaa 7 ngu-63. 63. Ndiyacinga ubana ndingenza imistake kule video, but luxanduva lenu uba nijonge uba ndiyenze phi. Masisuse eziya. U-5 ke ngoku okwi-tens place u-50, 50 times 6 lona, so sawubeka u-0 phana phantsi. Sithi 5 times 6 ngu-30, sibeke u-0 phaa, sibeke u-3 phezulu phana. 5 times 9 45, plus la 3 lo 1 bengu-48. 48. 5 times 7 ngu-35, simdibanise nalaa 4 ngu-39. 39. So sesilungele, sesinga-eda ke ngoku, sizidibanise. 8 plus 0 8, 6 plus 0 ngu-6, u-3 plus 8, 3 plus 8 ngu-11. 11 sibeke 1 phaa, 1 plus 6 ngu-7, 7 plus 9 ngu-16, sibeke 1 phaa, 1 plus 3 ngu-4. 796 simultiply ngo-58 kusinika u-46,168. And then loo nto isounda kakuhle because u-796 uphantsi wangu-800, enguphantsi wangu-1000. So if besinothi 1000 times 58, besawudibanisa nento encinci nje kune-1000, then besizawufumana inamba ekanje. So inamba lena ikwi-form eright. So masenze omnye umzekelo olandelayo. Apha ke sawunyusa mpela umnqantsa, senze ebe ngathi nzima. 523 simultiply, so ziinamba eziyi-3 ezi, 798. So ziinumbers ezi-3 ezi, bonakala inzima, kodwa sawuyenza ngohlobo olufana nezi besenzile. So sineedijit ezi-3 apha, sizawuzama uyisombulula. So senza nje i-idea efanayo nale besiyenzile. Sawuqala ngo-8 times 523, 8 times 3 24, sibeke u-4 phaa no-2 phezulu phaa. So 8 times 2 ngu-16, 16 plus laa 2 lowa ngu-18, sibeke u-8 phaa no-1 phaa phezulu. 8 times 5 is 40, simdibanise no-1 ngu-41. 8 times 5, 523 ngu-4184. So asigqibanga ke, so funeka sidibanise eziya iinumbers zisezantsi. So masenze u-90 lowana. 90 sawubeka u-0 phana. 9 times 3, okay, siqala susa eziya ziphaa phezulu. 9 times 3 ngo-27. 9 times 3 ngo-27, sibeke u-7 no-2 phaa phezulu. 9 times 2 ngo-18. U-18 plus 2 ngo-20, sibeke u-0 phaa no-2 phezulu phayana ngolaa hlobo. Ngoku ke ngoku sizawuthi 9 times 5 ongu-45. 45 lowo simdibanise no-2 uzawusinika u-47. Bhala phantsi ngolaa hlobo, 47. So masiqinisekise uba i-right na. U-9 times 3 ku-27, u-7 phantsi phaa, u-2 phezulu phayana. U-9 times 2 ngu-18, then sadibanisa u-2 yangu-20, sabe ku-0 phana no-2 phaa phezulu. U-9 times 5 ngu-45, sadibana u-2 yangu-47. So funeka senze isiqinisekiso uba senze ii-mistakes apha. Ekugqibeleni ke ngoku funeka simultiplye u-7 ngo-5, 523. U-90, okay, make siqale simultiplye ezi. U-9 okuyi-tens digit, so sobe ku-0. So sakwenza 7 kwi-700, so sawubeka o-0 ababini. Okay, so no 7, oh, sisuse ezi yaqala singasiphazamisa. 7 times 3, 7 times 3 ngu-21, sibeke 1 phaa, sibeke u-2 phezulu phaya. 7 times 2 14. 14 simdibanisela laa 2 wethu ngu-16, sibeke u-6 phaa, sikhere u-1 simbeke phezulu phaya. 7 times 5 ngu-35, simdibanise no-1 ngu-36. 36. Koko sesinga-adda ke ngoku, sisidibanise ezi numbers. So nethemba senza nga-mistakes kodwa. 4 plus 0 plus 0 ngo-4. U-8 plus 7 plus 0 ngo-15, beka 1 phaa. 1 plus 1 ngo-2, no-1 bengo-3. 4 plus 7 plus 6, 4 plus 6 is 10, plus la 7 bengu-17. 7, sikhera 1 simbeke phaa. Sino 1 plus 4 ngu-5, plus 6 ibe ngu-11, sibeke phaa 1. 1 plus 3 ngo-4. So 523 simultiply ngo-798 usinika 417,354. So ungachecka ubana siyenza right now. So 523 simultiply ngo-798 is equal to, nantso ke siyichanile. So 417,354, but thina siyenze ngaphandle kosebenzisa i-calculator.